Preview. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komita buka rewenni, terus langsung mode koni. Pakoni memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makko metto melo kala. Anak muridku mau dibarokah. Pertama-tama yang saya muliakan, yang saya banggakan, yang saya cintai, dengan bapak tua lebihku, Ri Gurutta, Haji Abdullah, Haji Ahmad Yunus Abdullah, BA, serta rombongan yang jauh-jauh dari Pompanua menuju ke sini untuk melihat acara kita. Yang saya muliakan, yang saya hormati para tokoh agama, tokoh pemerintah, dan seluruh pengurus serta panitia Masjid Idul Qarafi Rahmatullah beserta para ibu-ibu majelis taklim. Semoga kita semua diberikan rahmat dan ampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul 'adzim. Sininna tomatoa malebbiku, makkotoparo silessureng malebbiku, iya engkae riamasei Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allahu Ta'ala, sehingga engkaki koritu paulle pakewe tubu kassarata, nennia nasaba pangelorenna Puang Allahu Ta'ala, sehingga engka koritu tubu alusutta natanengengngi teppe, na engka namanyameng pappeneddingngi, malomo pappeneddingngi untuk roa-roasiwi bola mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Na tentu degaga lai pada yakkatai sangadinna pada meloki tuttui riolai Puang Allahu Ta'ala. Nasaba parellu pada risseng madeceng makkedai, tennia totu egana amala madeceng puttamai tauwe ri suruga. Tennia totu makkeda mapperna mani lesu tana marajae nattama tau ri suruga. Tennia totu makkeda egana waramparanna napessu ri laleng napuji Puang Allahu Ta'ala naengkai puttama ri suruga. Naiyakia nassabari seddie ata muttama ri surugana Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu pammasena Puang Allahu Ta'ala. Napekko toni carana lolongi pammase narekko de'na engka ireppesi iya mabberei pammase? Pekko carana meloki nengngerra dewatata narekko de'na engka yengngerrangi namuni sikalice? Jadi dengan cara inilah engkaki roa-roasi bolana Puatta, na engka wedding matti mancaji toi maroa kuburutta, natajangiwi kuburutta Puang Allahu Ta'ala, nasaba engkana pura iroasi bolana Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na iye tanae. Salawat dan passalama sukku lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ye de' gaga pajana, de' gaga cauna, mitangaki deceng idi ye manenna rupa tauwe, khususna idi umma sellengnge, ata masengngi alena mateppe lao ri Puang sewwae. Nasaba iyatu Nabitta, narekko meloki bandingkangngi penderitaanna Nabitta sibawa penderitaanta makkukkue, mabela mopi Tania makkeda penderitaan karena urusan pribadi. Tapi Nabitta rela palaoi nyawana, bahkan rela pacappu waramparanna Nabitta. Nasaba melo'na pakkeddei agamana Puang Allahu Ta'ala. Iyatona biasa di wajib makkeda to riolota tiwii anak kampungmu narekko engkai koritu ri kampungmu ripakkedde yarega to makkeda diadakan acara meraja makkotoparo maulid. Iya, biasa napasang kini tariu. Temaku kumegangi anak-anak narekko mammuli tu nacca jokka masigi nasaja mujokka. Kama naseng maleja tellu nareppa nadila tawana tamui. Nasuroni panritata ipaccui generasi magi nasaba wedding amani seniga riaseng Nabi Muhammad. Maka tidak menutup kemungkinan, bahkan tidak mengherankan, de naweddikki pusa tangnga narekko itanai anak-anakta makkukkue niga asenna nabinna agama sellengnge de nissengngi. Maka nasaba de metto nengka iceritangi makkeda iyaro Nabi Muhammad nabinna to sellengnge. Biasa engka itanai makkeda narekko agama selleng niga tosi nabinna. Karena makkalimana naseng Nabi Ibrahim. De to wedding icawa-cawa nasaba magi wajar. Narekko meloki mite agurunna anak riolona nennia makkukkue sisala ladde'ni. 125 derajat sisalana. Nasaba engkana riaseng gadget, engkana riaseng HP, sehingga iyaro pannisseng agamana nanae mabedani tallemme, nallupaini bahkan dasar ladde'na agamae, de nissengngi nabinna lagi nallupai. Makanya maulid itu tidak dikatakan bid'atun dhalalah. Tennia anu baru yang makkasolang. Nasaba iya manenna tu anu baru dikatakan bid'ah. Jadi yang mengatakan maulid itu bid'ah, Isra Mi'raj itu bid'ah, memang bid'ah nasaba baru. De nengka najama Nabitta. Tapi perlu isseng makkeda tegai nacca Puang Allah Ta'ala dijama. Naccani Puang Allah Ta'ala dijama itu bid'atun dhalalah. Wa kullu bid'atin dhalalah. Na iya manenna anu barue, anu majae, nasolangi syariatna agamae, aga naseng Puang Allah Ta'ala lise naraka maneng. Ditambai sempajang mangaribi mancaji patang rakang, nasaba meloki kapang pada matana teppe kunje. Ditambai matellumi. Ditambai eppa, bid'atun dhalalah, naccani agamata, poncona ada, ditambaiwi undang-undang syariatna agamae. Iya nacca agamata. Sedangkan maulid ini tennia wajib, tennia to sunnah. Iya mitu naharang ri sesena tauwe narekko nangga iya maulid e, maka wajib. Narekko mamaulidki nangga wajib, wajibki tiwi tello paccue bura otti. Nappi naseng essa maulie, iya nariasengnge mattamba-tamba. Naccani agamata nasaba bid'atun dhalalah, nanggai wajib. Sitonga-tonganna itu maulid e, Isra Mi'raj e, idi ogie pada-padanna attampungengnge, tania mana sunnah, tania to wajib. Narekko engkaki we ri seseta masagena, tajamai. Narekko de pale gaga, dan tajamai. Iya. Aku nemu betapa salah sesana saji selleng tau gie. Kalaman narekko melo ipeto sedde appungeng, sedde masalah, sedde acara, minreni, minreni kaluku, minreni asenna buerenni, kacang ijo, sokko, berkepulu, mana semuanya de nessa-nessa narekko de apparasanji, de nessa narekko de ammoli. Iya. Makurang ina untuk melli tello kalaman minreng, engka tello muyolo. De naseng gaga barakana rekko naseng de tello, bangsana nyi harami naseng agamata magai nangga wajib ri sesena. Iya. Sininna tomatoa malebbiku nennia anre-anre malebbiku yang karena seri Puang Allah Ta'ala. Temanya menjadikan salawat sebagai syafaat menuju surga. Pada risenna ri seseta makkedai, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan nabi paccappureng ri umma paccappurengnge. Jadi narekko engkaki mancaji umma Nabi Muhammad, berarti engkaki tu mancaji umma lolang ri wettu assarae. Macawe itu tama mangaribi, bettuanna ada macawe di kama linoe. Tette makkunrai melo mancaji burane, burane melo mancaji makkunrai. Tanra-tanra manai. Bulu'e narekko pusi mabbettu suwali, mabbettu siko suwali. Tsunami e de gaga ibilang-bilang majinna tsunami kapang lino. Baru-baru terjadi gempa lagi. Egana to mate. Di Turki gempa, di mana gempa, macuani lino. Majjallo naseng pattarekae naseng, makkukkue Makkukkue majjalloni waiye, majjalloni tanae, majjalloni api, nasaba magai? Nasaba ilalenna tubunna ana appona Adam engka melo nappa unsur menurut pattarekae. Engka alusunna nasa apie, engka alusunna waiye, alusunna tanae, alusunna angingnge. Nasaba nasa iye wettunna iye duae rupa tauwe yala maneng alusunna majjanci makkeda melomi mabberangngi alusunna iye sewa-sewa onnangnge, melopi pakkeddei aga napparentang Puang Allahu Ta'ala. Teteng makkukkue, degaga masigi maloppo na makurang lisenna. Narekko idi pendudukna Limbang, khususna jamaah kue, itu gantiki. Patattaunna monro kue, alhamdulillah, ya, mega tuttuma dibandingkan masigina tauwe. Bahkan di pandemi corona, nacaki tauwe makko-makko engka menangi, batu makko karya, maka sempat mattarawe cini-cini. Halal itu, boleh itu haram. Iya. Lettu cini pemaka ustaz, mattarawe ko masigitta nasa, pakka pakanggara biasa, mattarawe kasi ko masigitta massubu-subu ki kasi. Iya, mattarawe tanra makkeda idi ko pakkampong, alhamdulillah, narekko teppa melo icarita aja kan. Tamangki aku tanah, mabbicara moli kisi. Corona mopi to mammoli, de ustaz naruntu imannya datang. Magi tanra cinta lo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tania makkeda bunga-bunga. Makkeda mani purma, patattona monro de gaga perubahan jamaah. Seddi perubahan narekko de gagai dua bangunan. De gagai berarti imma gilente kampong, yarega mati. Biasa gile ka, oh, kamopi. Alhamdulillah. Ko de gaga tegi apa de gaga salente kampong. Ya apa? Tegi apa yang de di pamasena. Narekko engka mopi ko Limbangeng ko Sabbang Pari, insya Allah de nengka nalpa bede jamaah. Karena biasa tanya panitia de to na bosan jamaah makkeda temu tu imam. Nasaba engka tu hadir. Alhamdulillah. Wujud cinta kita kepada Nabi, insya Allah tidak akan sia-sia, Pak, Bu. Jancinna Nabitta, nennia Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi naseng Nabitta, pojika, insya Allah sibawaka matti ri suruga naseng Nabitta. Nigi-nigi poji Nabitta. Napekkoi carana poji Nabitta? Pada-pada makkokki rupa tauwe. Engka tau narekko napoji seddi rupa tau nawerengngi bunga. Engka tau narekko napoji seddi rupa tau nawerengngi barang-barang berharga. Engka tau narekko napoji seddi rupa tau nawerengngi kata-kata yang indah. Nemburangngi puisi atau aga. Tapi idi umma sellengnge nasaba de nengka ita Nabitta maka tappana, maka polelena. Kisah tiangkalinga, maka beginilah cara kita mencintai Nabi, baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narapi wettu uleng ajajingenna Nabitta pada engkaki tudang-tudang massipulung marengkalinga. Aga wedding riala contoh pole Nabitta dalam kehidupannya. Maka namanya pala kota pangaji, napodangngi seddi ayat makkeda iyatu Nabitta engkai mancaji akkacoereng madeceng. Yasengnge akkacoereng yulle pale kalembai ijamai, narekko de yulle kalembai berusahaki untuk lembai, nasaba de yulle pappada Nabitta. Nabitta sisukku-sukkuna tau, de nagaga tau kala sukkui. Bahkan tidak diakui sendiri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, siagai egana rupa tau ipancaji rekona iye tanae, Nabitta bawang diakui sebagai atanna, magi nasaba sukkui ri sesena Puang Allah Ta'ala. Buka Quran surah Al-Isra, juz ke-15, surah ke-17, halaman 282, bagian kiri agak atas, ujung ayat 1, manessani. Narekko Quran pakkapang tapake sebelah kiri, yase ayat pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Mabbicara ki bahasa, masalah bahasa Arab, bi 'abdihi, majjelloi makkeda atakku, Puang Allah Ta'ala puada. Mapaccingi Puang Allah Ta'ala yappallalengngi atanna. De'pa gaga ayat teppu Nabi Adam makkeda atanna. De'pa gaga ayat teppu Nabi Ibrahim makkeda atakku. Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui. Tapi Nabitta Muhammad, Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui dalam surah Al-Isra, juz ke-15, surah ke-17, napodangngi makkeda iyatu Muhammad atakku, iya pallaleng wettu dipammiraju. Iyana nasaba nawaji idi umma sellengnge makkacoe ko Nabitta. Tapi mega to tau Nabitta naseng nakkacoenna ega cule-culena nenena riolo napake. Ipadangi matu de nakko Nabitta naseng aja na bicara neneta mupa riolo petoi. Narekko makkure kada berarti tania tu Nabitta mancaji patokan tapi neneta. Tega tega seru-seru to riolota. Engka tello, engka pattodona, pattodona nyawa engka sokko, ga sokko kerikil. Aga bettuanna tellona nia pattodoe, tellona mallebu, pattodona malampe. Manessani. Iyaro malampe manurui. Mabbettoi makkeda pattona idi, teppetta idi rupa tauwe. Na iyaro tello mabbettoi makkeda atitta, malebu atitta. Na engka lisenna telloe ulaunna, iyanatu lona teppetta. Wedding maneng iyaro atitta malebui, makessinni, makessinni pahanna ri agamae, de'na pakka-pakka, de'na kasompa-sompa, de'na kasuju-suju, de'na kacuru-curu, na makessing pappenyamengnge, manyamengngi nyawana simata pegau parentae, makessinni pattodoe, malempu pattodoe, aga nattama ri sokkoe. Ternyata cule-cule tu telloe sibawa sesso'e, beberapa bukti. Iyatona mancaji golla-gollana ananae. Makkeda aga asbabun nuzulna iyaro idi ogie narekko mammoni dokki tette engka gura otti sibawa sokkona. Ternyata makkeda syariat, ternyata parenta agama na kata pale. Parentana to riolota. Wedding maneng iyaro ananae namacenning atinna mita iyaro telloe. Naengka tu makkaja bagiang, nangkalinga tona carama. Makanya tidak to mammulie, paccappureng pi nabagi telloe. Nasaba magai supaya iyaro ananae wedding tudang, tuju duani niatna, natajengi pale telloe, nangkalinga toni paccaramae. Nisseni makkeda, oh, iye Nabitta makkoi. Narekko tanai mabuka ananae makkeda nomoro siaga nomoro wajunna Cristiano Ronaldo napahang. Ananae monri nomoro siaga wajunna Cristiano Ronaldo, nomoro 7. Nomoro siaga nomoro motorona Valentino Rossi, napala 46. Nomoro siaga, biasa Jokowi, na partena napala nomoro sikue, tapi ditanya coba mabuka ananae. Niga anakna Nabitta paling biccu mopa namate? Jangankan anak-anak, tomatoa lagi dalle kongka missengngi. Mate nasaba jaranna yang kalinga sejarahna Nabitta. Jaranna yukka televisie siaran ANTV, langsung film India. Nah, yukka matu kuelei, yukka paccarama siro, tapi tenasi paccarama nana. Peda to dato, oto-oto mabbicara. Tekko cara maccana, tanarekko oto-oto mabbicara. Apa pakkalangi? Tomatoa menonton India, anak-anak menonton peda to dato. Tekko cara sagama kira-kira makuki penerus tai. Paressa. Icarita masalah agama, cuma. Icarita masalah pele, lettu pele jamaah carita, wih, bisa male asa jamaah oni mate tu. Maka ni mate sementara bisi. Lettu kurang massempajang yang. Tapi ko maccarama ki, katanya dari matu ko mesui. Ada nak kuat ustaz kesimpulanna. Karena makan aga rudi, aga rudi. Makkoni modelna. Jadi jangan heran narekko generasita makkukue takkalupai nasaba egana pengaruh-pengaruh yang weddingnge solangi ri jikana sellengnge. Sininna ata malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Jadi iya tu anak Nabitta iya mate biccue ritellai Ibrahim. Akko toni mala dasar idi ulamata makkeda iya tu narekko amatengekki, de to naccaki agamata kerak. Engka tu biasa pole aja je kerak naseng, nacca agamata maccubu tani popole. De to naccaki agamata pada terima kata. Wettunna mate anakna Nabitta Ibrahim, biccu mopi namate Ibrahim asenna, pada siseng tappana Nabitta. Pada siseng tappana Nabitta, makkeda sahabae, "Bennengnge tuo Ibrahim, malampe sunna Ibrahim, ulle kapang engka mopa nabi." Magi nasaba makessing ladde. Pada siseng tappana Muhammad, naseng sahabae. Tapi engka hikmana, aga hikmana na ipamate anakna Nabitta yasengnge Ibrahim mele, supaya iyaro matti de nancaji fitnah ri umma'e. Nasaba memang Nabitta riutusui mancaji nabi paccappureng ri lebo'na tanae. Mate anakna Nabitta biccu, jempo iyaro olono waju Nabitta nataroi mata. Makkutana sahabae, makkeda, "Namupa surona Puang Allah Ta'ala kerak to?" Makkeda Nabitta, "Iyatu matae engka hakna kerak, iyatu atie engka hakna masara. Iyami naccani agamata, narekko engka kanennanenna sala, katutu-tutu sala, mallupaiwi niga mappamate, niga mappatuo. Nakko muno perasaan mala sulamata. Sininna pangabina Puang Allahu Ta'ala. Nabitta mancaji syafaat, aga yaseng syafaat? Narekko meloki mabbicara lino, syafaat itu pada laona rekomendasi. Tama ri kantoro'e, paccoeki reke surat permohonan, natandatangani bupati, ACC, iyana syafaat. ACC-na, yaseng syafaat. Aga mancaji syafaat? Iyanaritu Nabitta. Seddie rampena ulamata makkedai, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ripatokko manenni sininna rupa tauwe. Mappammula Nabi Adam alaihi salam, gangka to paccappurengnge lola ri ebonna iye tanae, ipatokko manenni. Dalam kitab Alam Gaib dikatakan, iya wettue de'gaga accino-cinongeng. Bahkan engka rampe makkeda kurang lebih mani sijakka matanna essoe pole ri ase'na ulue. Auzubillah. Makkukkue siaga sebbunna metere, siaga sebbunna kilo pole ri ulutta, napappada mopi to jangengnge narekko de'gaga kipas angin. Coba dibagaimana kipas karena apa gimana ki? Mabbicara kali pare macukka ni kan sebbungnge makupanni nalani. Mangkapi matu narekko ri padang mahsyar, kurang lebih sijakka mani bawang. Na iyaro wettue antriangngi tauwe untuk rihisab, ritanai. Mappammulai mammula balege gangka muttamana caurina kuburu itanai maneng. Pertanggungjawaban di hari kemudian. Sini-sini. Antriaki lagi di Pertamina, siaga bawang oto napappadaki akai. Mangotoni, de' nakennaki mata esso, engka topa AC-na, tapi mangingiki. De' topa nasiaga yolo, apalagi 20 mega ladde ni AC. Matu ko padang mahsyar, de' gaga AC, de' gaga oto, de' topa dikuda-kuda. Mata esso e kurang lebih sijakka pole ulutta, maka tena sessa. Engkana tau curukiwi puse'na, engkana tau gangka allo ku puse'na, engkana tau gangka posi puse'na, engka tau gangka uttu puse'na, tergantung pole ri amala-amala engkai pura najama. Akkoni monroe makkeguna riasengnge syafaat. Makkeda guru kena kita langgai pada jokkani rupa tauwe mangolo ri Nabi Adam. Eh, Nabi Adam, iko tosi appongenna rupa tauwe, ambo'na sininna rupa tauwe. Amelloki ri Puang Allah Ta'ala makkeda pammulaini kasi pengadilangnge. Mangingini mattajeng, pammulaini. Makkeda Nabi Adam, masirika ri Puang Allahu Ta'ala, loko ri Nabi Ibrahim. Nasaba iya riolo puraka pegau seddi atassalang, sehingga iya demperna messu pole suruga unonno ri limai. Nabi Adam seddi bang atassalang napagu, namasirini mangolo ri Puangnge. Tegani iyaro tomatoakku sajissallo kue mabbulu-bulu atassalana nengka mopi kacawa-cawa. Nabi Adam sisemmi. Sisemmi bawang itu pun termasuk narekko meloki mabbilai takkalupami. Itipui. Ini makkukkue pennoni doccilitta ceramah, pennoni doccilitta pangaja, mabiasa issenni jama mopa. Nengka mopi apa degaga dosata lola ri bonna tanae. Aku malakku. Sehingga rupa tau jokkasi mangolo ri Nabi Ibrahim. Eh, Nabi Ibrahim, jokkani kasi mangolo ri Puangnge untuk pammulewi pengadilangnge, tamapalalagani je. Maka Nabi Ibrahim, iya masirika jokka ri Puang Allah Ta'ala, nasaba puraka mabbelle sisa wettunna meloka hancurkanni patungnge. Mabbelleka naseng. Tegani sajisselletta itemmate kana bellena, nabellei benena, imakkeda maka jokka rapa, jokka rapa, jokka rapa, jokkani marapa. Nah, tegani ro. Mega bellena tau. Mana pinrekkamu matu ko anu-anu ko, janci tu. Tega mani Nabi Ibrahim siseng mabbelle itu pun bellena untuk menegakkan agama Allah, tapi masiri mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Na idi biasa malappo pappadani bulu tattalo padani tasi belleta kacawa-cawa mopi lola. Akkoni mala contoh itu. Makanya Ibrahim jokka ko Nabi Nuh, yang masiri kaya. Jokka si ri Nabi Nuh, eh, Nabi Nuh, jokka mangolo ri Puangnge, apa ladde ni, pammulai malassi acarae. Niga melo yadini. Maka Nabi Nuh masiri kali Puang Allah Ta'ala, engka wija narekka Puang Allah Ta'ala, naeka gagal ka didi. Ternyata wijaku sendiri de ulle didi. Nasaba iya Nabi Nuh, konon ceritanya kisahnya engka seddi anana membangkang. Cia maccue ko ambo'na, malebbiri sappa asal Allah. Masiri Nabi Nuh. Namakkukue samatae mega tau jaji ibadana alena naiyakia keluargana de najampangi ibadana. Semua makkeda iyaro keluargae akiko-iko tapi burane. Aja kamma namalenni linrota, puppuni linrota nataro sujud naiyakia engka mopi linrona beneta, linrona keluargata, degaga puppu-puppuna saba de metona kana sujud. Engka matti tau meloni makkalejja ri pintunna suruga, nasaba ahli ibadah, yollini, "Baco, tama mai." Loni makka ajena, naitikkeng salangkana pole ri mereka, pole monri. Biasana yolo, Bos. Male-maleka, makkeda, "Anatta kapang ero? Indo anatta kapang ero?" Male, jokka yo selolong. Itanai, "Magi he?" De nisseng mangaji, lancar gosipna, marekka Al-Fatihana. Biasa makkunrai atanna sesa. Oh, gosip, de gaga gosip di kolinoe. Tapi suro mangaji kasakka-sakka. Yetona mabbalisi menre, yetona mabbalisi yawa. Makkeda tabbat yada Abi Lahabin, mabbalisi menre. Jadi kan balisi menre makorangi. Apa balisi osi matu? Hum, indahum, degaga ogo korangi. Hum. Nabaca, nabacana degaga. Akko issemmi akorangi bacaanna na ipasalai, dosata temmaka loppona. Naiyakia narekko memang jaji pahangngi, makko mettomi ro sipaddissengetta, nengka maki melo magguru, insya Allah de to madosa. Iyamitu madosa makkeda, "Salah bacata, Pak, salah bacata, Bu," naseng, "Wah, mega to manadamma ko to apa guru kue." Iyana yaseng. Ya, makanya salah bacata, Pak, salah bacata, Bu, makkeda maga pale carana ipagurui, natarima makessing, najamai, insya Allah to mappagguru lolong appalang, idi to magguru, idi pi appalata mare nasaba ikhlas ki mangkalinga seddi deceng. Cau Nabi Nuh, jokka makkeda Nabi Nuh, ko Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu to ripujinna Puang Allah Ta'ala sallallahu alaihi wasallam, to nassiri pammase nennia asalamakeng. Jokka ko, jokka ko Nabi Muhammad. Ya Nabi Allah, enreni mangolo kasi cauni. Cauni nasaba tajeng. Maka Nabitta, iya, itu udah bersyafaat. Jokka Nabitta mangolo, nappi pammulai niga itanai mammulang. Ipamasisi Jibril pammulai ollini. Mappammula pega malaikat Jibril mangolli, tenniatu mappammula huruf A, tapi mappammula ri aseng agamai. Abdurrahman, Abdurrauf, engka manenni? Iya, aseng-aseng tennia agamana, bangsa maneng, Kristus, engka maneng model-modelenna, model mana pitu? Mattajenni, koni monro mattajenni. Nappa itu makkeda agamata, nama itu penting. Itu makku ke anak TikTok, makkeda buat apa, apa arti sebuah nama? Apa yang mau menjawab? Arti sebuah nama adalah doa. Tadi pesan Nabitta Muhammad, egana Nabi yang kita imami sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah, 25 Nabi dan Rasul, seddi bawang ke Muhammad, Nabitta bawang. Degaga Muhammad Nabi Ibrahim, Muhammad Nabi Ibrahim. Degaga Muhammad Nabi Adam. Degaga. Tapi Nabitta bawang Muhammad, engka Muhammadna. Dan konon sejarah mengatakan bahwa yang pertama memakai nama Muhammad adalah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan makkunrai oni silesetta, Siti Khadijah, Siti Fatimah, makkunrai nasengnge masiriki asal betul riolo. Kasi-kasi ada Chelsea Olimpiade, Agnes Monitor, tama mana suruga, pasal makko matu capa-capa mana matu utama. Nah, maka dasar Ustaz sih punya toas, ya, ke Muhammad. Bolos maka iya, nasaba kamu Muhammad pammulanna. Iyaro dengan Muhammad, capa ni. Rasulullah. Sama kata panitia, kamu Muhammad, Muhammad Taufik. Insya Allah, ada yang perlu dulu. Jadi kalau Muhammad itu, kau supaya kau capi, maka kata Pak Muhammad, bicara manusia, jadi kan dia lagi. Jadi suruh semua perlu. Jadi syafaat. Bettuanna syafaat alena monriolongekki. Bahkan ulama mengatakan, narekko engka melori, panritata paui, yang mappalettunga, narekko engka melori, asogireng lino togi naseng yarega aga, asennangeng lino togi yarega asennangeng ahera, pamegai baca salawat ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nennia engngerangi yarega to makkeda, bayangkan iyaro anu melori. Nasaba biasanya asogireng natoto makkeda mattingka-tingka pemulana, mega pa duitna, makkilo-kilo pulawenna. Naekia naseng agamata al-ghina ghinan nafs. Naiya biasanya asogireng iyanaritu asennangeng kiring nyawai, manyameng nyawai. Agana gunana mega dui, mega oto, naiyakia pusiki tega melo itaro. Naiya tosi narekko makurang dui, pura mattaro ko belle, selesai urusan. Narekko mega dui, itaro ko bank e matu, salaki sirekeng. Mega oto, tongasi mega oto, tapi sampu disappa tegi mungkin kandang, diparkir. Ya. Iyana pakkungki agamata makkeda tennia totu barang-barangnge tanra asogireng. Tennia totu tanrena abbatirengnge tanra asogireng. Naiya biasanya asogireng, tegi monro manyameng nyawamu, iyana tu riaseng to sogi. Itaro mega pada salawa, pagurungki to panditata, paling cedde'na 4000. 4000 salawat setiap harinya. Insya Allah hajat kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pakai jodohku, Ustaz, lagi isui. Joko subuh itu masigi masalah Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Apa jodoh ina? Iya. Pakassaku. Dan mulai sisa, Ustaz, kacicil ni. Ini mani pagi loki mala ko loroi, mala ko assarai, mala ko mangaribi, setiap sembahyang kita pakai. Iyana paggurungki panditata makkeda mancajiwi syafaat, mancajiwi alomongeng aga melo icapai ri wettu tuo ri lino. Jadi makessing tu narekko ri salawai. Makanya ulama-ulama Jawa sebelum ceramah, naiyana jamaah massalawat. Makkeda, "Sallu ala Nabi," pada kurang mandi tu jamaah, "Allahumma salli ala Muhammad." Mari, napahami barakka'na salawa'e, temmaka loppona. Jangankan ini rupa tau, Puang Allah Ta'ala sendiri nasuroki jamai rasanya salawat. Coba dibuka Al-Quran. Puang Allah Ta'ala naparentaki sempajangi, tapi Puang Allah Ta'ala nasempajang. Puang Allah Ta'ala naparentaki puasai, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," naparentaki puasai. Puang Allah Ta'ala mappuasa. Puang Allah Ta'ala naparentaki sekke'e, "Wa aqimus sholata wa atuz zakah." Tapi Puang Allah Ta'ala nasekke. Naiyakia Puang Allah Ta'ala naparentaki salawa'e, alena lebbi riolo massalawa, nainappa nasuroki massalawa. Innallaha, sitonget-tongenna Puang Allah Ta'ala, wa malaikatahu, nennia malaikat-malaikatna, yusalluna 'alan nabi, massalawa ri Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna ata masengnge alena mateppe, sallu, pada assalawako. Massalawa ri Puang Allah Ta'ala, naparentang. Seddi parenta temmaka lebbina. Maka dari itu wajar narekko ulamata nalai iye salawat sebagai cermin rarana. Engka seddi ulama mallopi ri tengngana tasi'e pusai, nasaba riolo de'pa riaseng kompas. Pusai, salawa napake massalawa, massalawa. Alhamdulillah, barakka'na salawae ipasiruntu'i Puang Allah Ta'ala sibawa pottanangnge. Engka to seddi kejadian, seddi ulama melo yappanreng macang ri seddi pemerintah. Napamega salawana, napamega salawana, iyaro macangnge tudang bammi sideppena ulamae, de' namelo gesse-gesse ulamae. Salawa'e, barakka'na salawa'e. Jadi biasa makkeda aga siji, sedangkan macangnge lagi de' ganita mata. Itulah sebab tau iya mana mata pada kita matanna, Islam rawalina. Makkeda aja upokotu, namutu ji itu matai, jambumu berarti malampe, itu bawang. Meresa memang mukui. Meresa. Nasaba iyapa to mateppe narekko nita matatta, iyapa to mateppe narekko takuttu ajeta. Pada-pada seddi anak muda, melo tu tama Sengkang, anggap lao kampotta. Lo tama Sengkang, ipadani, "Nak, engka tu polisi ko lampu merah rumah sakit, ahelekki, pake maskerki, itilang masker tekoro." Nah, kere kalloloe, monri topi itai. Napake motoro'na, de' na masker tama Sengkang, lettu akko lampu merah rumah sakit, engka tomaki polisie, hormat polisie. Teki pole ti, pole Sabang Palu. Mari tama masker sibawa heleng, makkeda, "De'ka wisseng ki engka ko tuppa maheleng, memang na masker ka, de' wisseng ki engka." Makkotoni je rupa tau. Ipadakki makkoiki, makkoiki, igorana sempajangnge, igorana decengnge, makkeda, "Aga to mupo iko. Iko tu lagi de' gaga itai. Sedangkan mutu lagi makkoi, mega mi pajewang daripada iko." Ya, aku. Sisenna mate, siruntu Mungkara sibawa Nakira, makkeda Mungkara Nakira, "Eh, Bu, Pak, maga tu sempajatta?" Makkeda, "Iya to, miko mangaribi isseng mantong India kasi, tau tinro, cakka tinro ka? Narekko iya nonton televisi, tette 10 matu, iya sina nonton televisi e. Makko subui, apajangekka, loroi, majjamaka, asarai, matekkoka, ko makko ti balu-balu lino. Maka deka wisseng engka tongki mungkar massempajang memenna, aga pi narekko tawani kuburu e. Makko di rupa tauwe, saisa, saisa toni. Ko tau limeng apa kowe? Ko tau limeng, insyaallah, makasih mana terbukti. Subuh seppo balisi e, loro seppo to balisi e, biasa imanna pajangeng. Mana pajangeng, tak balik tosi. Mana? Malu, Pak, lo mopi, lebih mopi kira. Insyaallah dia telah pajangeng, makin kena alarang tikar aku subuh. Biasa yo motor nambung. Alhamdulillah, sukkuruki. Samagai engkana teppe natanengekki. Mamuare iya asseddi-seddingetta e, nennia persatuatta dalam agama, dibangun di masigitta, dibangun agamana Puang Allah Ta'ala, tennia makkeda pole tampilanna bawang, tapi kita perbaiki juga kualitas. Ipakessingi masigitta, itu hak kita. Itu awajiketta memenna. Samagai nigi-nigi mabbangun seddi masigi. Dalam hadis qudsi, namuni siloppo sarang manu-manu, insya Allah naseng Puang Allah Ta'ala pura de nattama suruga narekko depa nattama punna itu pabbangungi. Maka dikatakan dalam hadis, narekko engka tau massidekkai waramparanna ri bolana Puang Allah Ta'ala atau ri anu engka napuji Puang Allah Ta'ala pada-padanna sikola agamae, sikolae, lalengnge, masigie, tempat-tempat umum, ikhlas karena Allah, selama ipake iyaro bangunangnge ri lalenna decengnge, pada-padanna masigitta, selama ipake massempajang, namuni buru buku-bukunna iya to massidekkae, buru buku-bukunna to mabberewe tehele, buru buku-bukunna to mabberewe lampu, nasaba ipake mopi ro barang-baranna, inaruntu mopi tu appalanna naseng to panritata. Narekko de tanateppe, mate ni baja, napassumbang sebelum mate. Narekko de nalettu, tokkoki pemeng, maka de nalettu ustaz. Nasaba lettu tu. Narekko engka pale nalettu, tasuri mate yolo, mappikiring Al-Fatihah. Narekko de nalettu, so tokko pemeng mappisseng. Iya nakessina, de nattama suruga narekko depa naenre iya to mabbangungi. Napoji. Jadi, ipakessingiwi, jangan sampai pappada di kampung laingnge. Pada-pada ku Indonesia, mega makessing meni masigi'na, na yakiri sipaccungke imang, si makmungnge. Biasa to carana. Apa itu, alhamdulillah, melo meni ipakessing teppe'e, mammuare pada tahang teppe'ta, makanya kita senantiasa berdoa, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Eh, Puang, aja lalo kasi, Puang. Tapakelo-kelo atikku, bolak-balikkan atikku, nasaba teppana ini, Puang, mengi yazid wa yanqus, yanqus wa yazid. Maka kadang bertambah, kadang berkurang. Hari ini engka ki saf depan, hari esok engka ki saf marionri. Oleh karena itu, marilah kita senantiasa memperkokoh ukhuwah kita, ipakessingi rampe-rampena agama Puang Allah Ta'ala, marilah kita senantiasa menambah cinta kita kepada baginda Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Mamuare mancaji matti syafaatta keseluruhan Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Narekko engka laku tanpa salah, itu datang dari diri saya pribadi. Nasaba iya sisengka anak-anak magguru, malampe to hanya guru naita katoa-toa. Nah, narekko engka tongenna, itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala punnai sininna paddissengengnge, alena maraja ulle ri sininna sewa-sewae. Ballighu anni walau ayah. Billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.